Ia, e avea lenei afiafi e faatalofa tele i le paia ma le mamalu o Samoa. Samoa o lo o tagafa ai tatou i le lagi e pei o le aufaigaluega paia a le Atua, feoi o le talalelei, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Samoa foi auā ona tupu ma ona ee. O lo o taoto ai ia le mamalu o le avatuli ma le ava fatafata o Samoa e mata i ai mea Samoa i ana tu ma ana aga, tupu o le atunuu. Samoa fetalai auā le va tootoo, tula, tulatoa ma tula, tulatia o le atunuu. O lo o i ai le upega lauga e tausia tupu ia. Samoa i faletua ma tausi, auga faapae o le malosi o le atunuu seia oo lava i fanau iti, Samoa ia matou te manatu i lenei afiafi, matou te faatalofa atu ai. Faatalofa ma le faaaloalo tele. Manatu lea o le a toele ia i Nuumau ae faafotu i nuu atamai e pei o le lafoga i faamutu o lo o i le vaifanua tofa ma le tapuaiga. Ia ae pe manatu foi e fia taliu i le vaa nai Ulufatuga, ae popoe ne i asa le suagaipo na ia valua, pei o le fetalaiga nai le poutoa pouvi ma pouesi e susu ai le nofo na faalogo ai Samoa. Paia o Samoa, pei ona matou talanoa atu, paia o le lagi, o le sootaga o tatou ma le lagi, ia e faapea foi le sootaga o le avatuli ma le avafatafata i a tatou tu ma a tatou aga. O le paia lava lea i Tama ma Aiga, o Aiga ma Tama. Ia, le usoga ia Tumua ma Pule, Aumalataua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi le motu Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ia, afio le Laau na Amotasi, Livi Faatui, le Auvaa o Tootoo, upu o le Manuatele, ia o outou sa ma outou faigata na, matou te faatalofa atu. Ia, ua manatu foi i lenei afiafi, ia, e i ai foi se suiga i lenei tausaga. Pei lava foi ona avatu, ia, ua tele lava foi nisi o lo o aumai ni o latou faafesili ma aumai fautuaga. Ia, o le telega o polokalame a le tatou leitio, ia, e tatau lava ona momoli muamua i le Atua. Ui lava sa i ai le talitonuga o le tatou polokalame, o tatou faafeiloaiga e muamua lava le Atua, ua tatou afea le Atua, ia ae matou te manatu foi i le tuulalo a le atunuu i tupu ma tamalii ma failauga, ia o le a le tuua foi, tuumamaina foi e le e le tatou polokalame e tatau lava na fai ni ai o finagalo faaalia. O le mea lea, mata atu nei i lenei afiafi, seia oo atu foi i le faaiuga o lenei tausaga, ia o le a faapea lava ona tatou muai momoli le tatou faamoemoe uma i afiafi faapenei i le Atua. O le mea lea, ia, o le a ou taitaia ia le tatou polokalame lenei afiafi i se tatou tatalo. Tatou valaau ma se'i o tatou sisi ae le fua o le manumalo o Keriso, i le suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ua matou afe atu le Atua i lenei lava afiafi ma loto ma agaga o mafaufau ma o matou tino ua atoatoa i lou viiga. O lou viiga E faamanu ai pea lava oe le Tamā, le Tamā o Samoa ma le Tamā o le lalolagi atoa, ona ua faitaufia tausaga o e pule faasoa i o matou ola, o ola o ma, ma le soifua o matou tuaa ua mavae, seia oo mai i o matou taimi, ua e faaofo ma e faatepa i matou i lou matagofie ma lou mamalu i lea tausaga ma ia augatupulaga. Le amataga o lenei lava foi tausaga, ia, matou viia lau afio e faavavau ma le agaga faafetai tele i o matou loto, ona o lau pule faasoa o lo o ua matou malilie ai pea i lea aso ma lea aso. Matou te le o asamo i mea e tele, ae matou te talitonu o lo o matou inu pea i ou manuia, i lau pule faasoa i le ola faaletino, faalemafaufau, faalepoto, aemaise o lo matou ola faaleagaga. Faafetai tele Tama. Ia, matou te talitonu e te silafia lou atunuu ma tagata o Niu Sila ma le lalolagi atoa. O mea lava e ola ai le tagata e i ai lava le sese ma le aleu. Matou faatoese Tama, faamagalo i matou. Lou toto paia matou te talitonu, sausauina ai ma faamamaina ai o matou leaga uma. Ia, matou momoli atu i lau afio lenei lava po ma lenei polokalame, tasi lua le Atua e te silafia, o lo o galala lou nuu e fia malamalama atili, ma ia i ai pea lo latou sootaga i o matou tofi mai ia te oe, o a matou tu ma a matou aganuu faa-Samoa, o le alofa ma le faaaloalo. Matou tatalo atu faaoloaina i matou, faaoloaina lau aufaigaluega, faaoloa tupu ma tamalii i la latou tofa, faaoloa le lauga a Samoa i le aufai le aufailauga o puputoa o le atunuu, faaoloa faletua ma tausi i o latou nafa, faapea foi sao a tamaitai ma o auga faapae o le malosi o le nuu seia oo i nai a matou fanau iti, faaoloa mai lau afio ia i matou. Ia, o manao lilo o matou loto Tama, te silafia, o mea lava e aoga mo i matou pe matou te mananao i ai pe leai, ae afai lava e aoga Tama, aumaia e pei ona e masani ai. Ua matou tatalo i nei mea uma, faatasi ma manao lilo o matou loto, ua matou valaau atu ai lou lava suafa, i le suafa o le Tama ma le Alo, ma le Agaga Paia. Amene. Mene, mene. Ia, faatalofa atu i lau tofa le Vaopolo, lau tofa i le matua, ia, pule i le nuu, tele ua faalupega, ia, po o lau afioga foi, le sao o lau afioga Filiuga, ia, po o lau afioga foi Tuua ua to, ia, i ou sa ma ou faigata lena foi ua silafia ma faafofoga Samoa, faatalofa atu ma le faaaloalo. Talofa foi i lau susuga Papalii, malo le soifua manuia, malo le folau, lea ua tatou aulia mai lava le amataga o lenei tausaga. Ia, faatalofa i le susuga i le Papalii tele, le o lo o tailesoa aua foi lenei afiafi. Malo le soifua manuia. E foi ua Soifua manuia. Moni ua faasolo ina matua le tausaga lenei foi faatoa tatou feiloai. Malo foi le tauatai i feagai ma tiute ma feau ma galuega. Ia, faatalofa i lau lau tofa i le matua Tuipea. Malo foi le soifua manuia. Faafetai i le Atua o lea e ua ta feiloai, o lea lava e maua lou soifua lelei, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, le gata foi lea e faatalofa i le faafofoga a le atunuu, e faamanuia atu foi le tausaga fou ona o le tatou uluai polokalame lenei. Faatalofa atu, malo le soifua manuia. Malo. O tele a tatou malaga. Lea foi sa e fai malaga. Ia, na o atu foi i Samoa i nei malaga. Na o atu foi o le misela. Ia ae faapea ua uma, ia a o lea foi ua oso mai foi ia ia le kologa lakou ia, ia ua ka le iloa po o le a le mea a fai mai isi po o le mea ea lea ua mogi ai le upu a le tusi ua i faitotoa. Ia o ke le iloa, o valo o ngai valoaga faapena ua amata ona talanoa i ai nisi. Ka vaai atu foi i tele o le ia foi i le TV ma mafaufauga foi o tagata e fiafia e faia mea o perofetaga mai atunuu i fafo, ia ua aumai ata ua faaaoga foi le kalalia a Ausetalia lakou ia ua soosoo ane ai isi valoaga faapena, ia o le tatou vaai atu i tulaga o le tau eseese a le afi e sasao i le isi vaega o le lalolagi, ia ae a le isi vaega na o lologa mea o lo o tutupu. Ia, ou te le iloa po o le a sou aua o lau susuga o lo o fai lau polokalame faalelotu po o i ai se mafaufauga faaleagaga i ma i nei mea ua tupu mai faapea, toe sau ma nei faamai le vao ua ta le iloa. Ioe. Ia, o le avatu lou fetalai Tuipe'a, o le tagata lava e mau i le Atua. Ia. E leai, e le maluelue. Ia. O lona uiga o le faamatalaga, o le tagata e mafuta pea i le mafuta mai o le Alii, e le afaina lona sa, pe le afaina foi lona finagalo i le vaitau lenei ma mea ia e tutupu. Ia. Aua e tasi lava lo tatou talitonuga, o mea uma lava la i aao o le Atua. Sao lava. Malie. So, e leai ma se mea la tatou popole i mea tutupu o le lalolagi. Leaga o mea e tatau ona tutupu. Sao lava. A o le tagata ia o la e mau i le Atua lona talitonuga, e le maluelue. E le maluelue lona... O lona uiga la o lau... E i ai lava isi foi mau e tele lava faa-scientific research faapea i le vaitau na sau ai le ato faapea, o le plate lea e tu ai luga Samoa, la e o le a sulu i lalo o le plate la e tu ai luga Toga. A fai mai la pei a faasolo ina goto. Ia, ia o suesuega na fa... O le a sulu Samoa i lalo. O uiga na sa... Vai mai o lea foi e tau fai atu au lakapi ae toe fai mai foi ngā lafoga faapena. Ia, e oo foi la i nei mea o polapola ea po o a ia faamai e oo mai nei. O le tagata ia e mautu lona faamoemoe i le Atua. Pau lava le tatou mea e fai, fai le mea la e fai mai le Tusi Paia e fai. Na o le tatou o e fai mea e manuia ai o tatou aiga, ma tatou iloa le Atua o le ou mea uma. Ma tatou faatali o la e i aao o le Atua mea uma. Se i vagana fai mai le Atua o le mea lea, ia, o tatou popole lea. A o le lalolagi ma mea o tumu ai, ia fai mai e a Ieova e a. O lou lea talitonuga. Aua e te silafia, e o tau saunoa mai foi ia Papalii, ae ke lua silafia Papalii ma le vao o le tele o nei mea ma taaviliga. A faapea o nei faamai uma ma nei taaviliga o se mea o le a matua afaina ai le lalolagi, ia ua fia tausaga o tutupu nei mea, a. Ae o le mea pito sili ona taua i le meaalofa a le Atua o le mea lea e sao ai oe, a. Talitonu pea i le Atua. Aua o lenei lava tatou e nonofo nei ma nei mau faamai ma i lea tausaga, sau lea tausaga. Ae manatua, o le ea lea tatou te manavaina, o le ea lea la e manava ai fafo, lea foi e manava ai tatou nei. Na ona fesuisuiai i le uiga foi lele e pei e mafanafana tatou, a o la e malulu le isi vaega. A o lenei ea, e leai lava se faamai ua na foua, ua mafai e nei faamai ona latou, ona latou tanumia i lalo le mamā o le ea o lo o manava ai. O mea tatou te iloa ai le mamā, o lo o toatele tagata o lo o soifua pea, e toalaitiiti lava nai tagata o lo o aafia i nei mea o faamai. A. O le... Fai mai e pipisi, e a, ma, ma. Ae toalaitiiti lava tagata o lo o aafia, ae toatele tagata o lo o faasaoina. A. O le pine o lau tala, o le, o le, o le fono lea a le matou Ekalesia lea na ou alo i Samoa nei i le faaiuga o le tausaga. Se i fai. O le fono faataoto mai 3 tausaga. Aua e tai 3 tausaga ma fai le conference. O le fono la lena na tuu e fai i Samoa, a. Ae te i loa vevela mai le faamai. Ia. Ia o le tele, na faafofoga i ai, o le tele o faamoemoe o aiga, o mea o reunion, Taofi. O mea foi o faamoemoe faale-ekalesia, ua taofia uma. E tasi lava le tala a le taitai o le matou ekalesia, e fai le fono. E le pule le misela, e pule le Atua. E, na, na, i oo foi le matou ekalesia, sa i ai lava tagata ua toe nonofo. A o le tala a le taitai, e fai le fono. E le mafai e le misela ona taofia le fono. Ia, o lona uiga o lau tala, ua toe foi uma mai le toatele na o, e leai ma se siga misela. Ia se va. O lona uiga o le tala, o le matuai faafetai foi au ia i le fuafuaga a le ekalesia, o le pau tonu i le taimi o le misela. Seia tau i le lalolagi, e leai e le, e manumalo lava le Atua i mea uma. Pei la o lou na talitonuga e faavae ai le mea lea. O le tatou talitonu i le Atua, e tatou te sao ai i mea uma o lo o. O le a Papalii sou finagalo i nei faamai? Tofu lava tagata ma ana ia filosofia. Sao lava. Ae ou te au foi i le finagalo o le vao. Po o le a, po o le a lava, e toe foi mai le tagata ia toatasi ma lana tapenaga. A faapea lava o lena e te soifua e o lo o faia pea le finagalo o le Atua i lou soifua, ia, e leai la se isi mea e sili atu i lena. Faamuamua le Atua, ia, tatou te le popole i ni mea e tutupu mai. A faapea foi o le talitonuga lea o le iuga o le lalolagi ua lata mai, ia, so be it. E fai le finagalo o le Atua ia, aua e le se lalolagi mo tatou, lenei lalolagi ua le lava foi totogi mokesi ma totogi pili. Ia. A mea aua e pei e popole ma fefe le tagata e le i sauni. Ia. Ia, e aua e tele ia o mau filosofia ma mau, ia, o lo o afio pea le Atua i lona nofoalii. O lo o i ona aao ia fuafuaga mamaga a le Atua. Pule toatasi ia i le taimi e faataunuu ai. Pau lea mea a tatou o le tatou fai mea fiafia ma tapenapena. Tatou sauni, e lelei lava e pe afio mai le alii pe muamua mai le oti i lalo o le fai, a o la e tapena. Ioe. Manaia. O le upu, upu taua tele lea o le e tupu ai le agaga faafetai, o le manatunatu pea i le pule faasoa a le Atua. A, o le pule faasoa a le Atua. E le mativa, e leai se augatupulaga ua mativa ai le pule faasoa. Ae sau foi le augatupulaga e i ai foi e sao ai le upu a le atunuu, e i ai foi le lou o lea augatupulaga ma lea augatupulaga. A o lena lou, e fou i le augatupulaga, ae le fou i le Atua. A, o le fuata ma lona lou. E ese foi le, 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 le felanulanuai, e felanulanuai le pule faasoa a le Atua, ia ae tasi lava le Atua ia. O le, o le matou malaga lea Tuipe'a i Samoa, na ou vaai ai o la e tumau lava le mamalu o le aganuu. Malie. Ia. E tumau lava le mamalu o le aganuu. E tasi le aso na o le matou ekalesia sa fono ai i le i le center i i Vaitele. Tasi le aso na fai ai le polokalame i tua i Maninoa i Siumu. Ona alii taeao laia o O le o le itumalo. Ioe, ia sa asomua foi ma alii e lua ma Tuuu ma le aiga Sa Tuuu, tainane foi le Fofoga o le Alataua, Taileua ma le Faletolu ma a. Ia e le gata foi lea o le susu o le Masuiga Malie ma le Falelima, e le gata foi lea o Atanua ma le Falefa, Malo Litasi. Na alii taeao lea ma usu faaaloalo. Oka. Ia, ona o Siumu lava ia a masini se umu, oh. O le nuu tele. E fefe fua lava le. Leaga e faigata o le puluvaga. Tasi lava. Ioe. Oka, oka le manaia o le mamalu. Fai o le lelei o le mamalu o le saofaiga i le matutua. A o le lelei foi o le, o le, o tagata na, na faafe, matou faafeagai i le, Aua o le fetalaiga ia Tuuu, ona ua maua faapea o le fetalaiga lena ia Tuuu o la e na te faia le aganuu i ina i le Kolisi i Palalaua. Oh. Na e sa lauga i le aso lena. Ia, ia. Ia. Manaia, ia le gata foi lea, na alii taeao ma uso faaaloalo, ia uma avatu le latou laulaukasi. Ia. Ua manaia ese le mamalu, e le vaea le mamalu ma mea o lou aganuu faa-Samoa i lea aso. Manaia. O O le tele foi o o nai sauniga foi ma mea sa tutupu foi, ia, o faanofonofo, o faaipoipoga, mea uma lava, a, e le i mafai lava ona na alofia le, sa faataua pea e tagata le itu o le aganuu i ia mea. E oo lava foi i itumalo ma maliu, ia, o nisi foi o tupu o le atunuu la lagia ai foi ia le atunuu aemaise i afioaga, ia na matua maitauina lava foi le e ese le e le mafai ona pei e le mafai ona tuua le ia le le aganuu i le faatinoina e tagata a pe tele pe itiiti ae le i mafai lava ona faia e aunoa ma le i ai o le aganuu. A, aua o le mea foi lea e manaia le, le, le iloilo aua o lo o i ai pea le fesili a tagata. A, o lo o, e tiga ona tautalagia faafia lenei mataupu foi i le tatou polokalame, ae o lo o i ai lava e o lo o tuu, ou te tilotilo lava latou te tuuaia le aganuu i le mativa o tagata, a, e tuuaia le aganuu ma mea o faalavelave o i o lo o tupu ai le mativa o le tagata. Ia, ae o lou talitonuga le vao e le, e le o lea, a, e le o le aganuu, a o le faatinoga e le tagata o ona valevale alofa, ia, o i ina o lo o mafua ai ona, ona manua aiga. A, ae o, ma le, ma le vaivaiga lea e tasi o lo o i ai e le mafai ona tuua, e te taua o le vaivaiga ona o le, e le o se mea e tatau ona faapea, o le mea o le, o le ola faatusatusa. O i o lo o lape ai ona tautalagia ai fua lea ulu lapalapa i le aganuu, ae leai e le o le aganuu. E, o le aganuu e afua mai lava le aganuu, e tasi lava le ie e fai ai le aganuu pe a tago i le ie. Ia, e, o nai mea laiti faapena, peitai o suiga o le soifuaga ua i ai, ia o i ina lea ua, ua, i lau tilotilo, e le tatau ona tuuaia le aganuu, ae o le, o le faatinoga e tagata, ia o i ina lea e lape ai ma, pe afai o manua ai se isi. Aua e tusa lava e mafai lava ona oo i le fia afe ae uma lava e fiafia. Leaga o le mea o la e fai i le loto malie o le tagata. Ae a pe te laitiiti se mea e fai, ae fai lava ma le, ma le komumu ma le le fiafia, ia o i ina la lea e afaina ai. A. E le o le, o le aganuu e le o le faitau o fuainumela e fai ai. A, a o le agaga e fai ai, o le, o le tu ma le uiga na, na, na faatino ai le aganuu o le tu ma le aga faaaloalo o Samoa. O le alofa. A maua i ina, o le aganuu atoatoa lena, o le alofa e mafua ai. O le mea sili ona faigata i le tagata o le mo le ola tausili. Ia. Foi lea, mo le ola aapa. Ia. A o le aganuu, e i ai ona faavae. Ia, sao lava. A o le aganuu foi ua soona fai ua mafua ai. A o le aganuu lava ia e faigofie. A ona o le tagata, ia, e leai se mea o le a tuuaia fua le aganuu. E tuuaia loa le tagata le aganuu, e tuuaia le Atua. Leaga o le Atua e ona le aganuu na aumai i le, ia Samoa. A o le tagata lava, a, ua mafua ai ona afaina, pei foi o le ea tatou te manavaina fai mai ua, ua polluted le ea, ua, a, ia, o ai? O le tagata. A, o, o so o se mea lava o le tagata lava e afua ai. A o meaalofa ia a le Atua na tuu mo Samoa, e leai, e leai ma se leaga o i ai. O le leaga o le tagata. Tailo i ai ia e le, e le, e le mafai, mea foi lea fai mai e pepele ma mamae, e le, le aganuu e. Malo, faafetai. Ia, ou te masalo, i lenei taimi le vao, ia, po o le a se, se tapenaga o, o e sauni maia aua le amataga o le tatou tausaga i, ia, ona tuu ai foi lea o le se 10 minute mulimuli ane tala atu i le atunuu, ae pei lava o le telega o le tatou faafeiloaiga ma tilotilo nai manatunatuga i le amataga o lenei tausaga ma nei mea o lo o tulai mai. Ia, a o, aua ma nā mea uma e i ai lava le sootaga ma le aganuu o tatou, E le tatou i, gagana. e le i maua mai se aso o le tatou aoga foi lea faamatai, a. O, e le i maua mai. O, ia te au le vao e le i, ou te le i maua mai lava se faaaliga. A o lo o, ou te iloa e le o toe mamao ona maua lea o se faaaliga po o afea e amata ai e tatou vasega o le aganuu. Ai, leaga ua, ua tuu fesili mai ia, ua telefoni mai ia, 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 ia nai tulafale o lau vasega. Ia. Fatu leai, e le i ae tatou, ai ua fia ae ae le i. Ia, o lea ua faafofoga mai, ia, la e le i maua se aso e amata ai ia. E leai ni, ni tapenaga tele na ou sau ma au. O le foi lea o le amataga o le tausaga. Ua ta tilotilo mo ta faapea po, po o fea tonu o taoto ai le, le foi lea le faafofoga a le atunuu. O lilifa i ai le, a, se mea o latou fia maua i luga o le, o le tatou faasoa i le vaofilifili. O au lava ia, pei o mea lava ia e tele ai ina ou fiafia au i ai o le faasoa o upu. Foi lea mo, mo le au faafofoga foi lea o lo o saili i upu, a, aua e faaaoga i a latou foi fatufatuga, ia, po o fea lava o latou, a, o aga i ai o latou faiva faamatai, ia, e aoga i a latou tautalaga ma mea faapena. O upu la ia na ua aumaia, o upu masani lava. Ae o le mea foi lea o le mo le gagana fatuai upu. A, aua, o le, o le, mo le faafofoga a Samoa, o le gagana fatuai upu e le o se mea fou. O le mea na afua. Ioe. E nofonofo lava le toeaina tilotilo i le pau a le, a le fuifui niu, e ala e ala e taliaga atu le lapalapa. E ifo tonu lava i luga le lapalapa. E ifo lava le fui niu i le lapalapa. O le gagana fatuai upu le mea lena. Seia oo mai i vaitau lenei, ia pei foi ona ou faia i le, le isi foi, le mea foi lea o le taoto faamaene o tai loloto. O le upu na o le gagana fatuai upu. E leai ni upu tuu na i ai mai lena vaitau. Aemaise lava la tagata fai mafaufauga e ala i fatufatuga o mea o pese, mea faapena. Ia, o tagata mua na le, a, lo latou faaaogaina o le gagana lea fatuai upu. A. O lea la ua ou aumaia nai upu masani a le atunuu, ona ou tago lea toe fafatu, a, foi lea ina ia, ina ia aoga mo le au faafofoga mai, ona nofo ai lava lea o ia ma fatufatu gaioga manatu. Pei la o le upu lea, lutia i Puava, ae mapu i Fagalele. A, ia, ua masani ma, ma ua silafia uma e le au faafofoga le mafuaaga o le upu. O Puava e faapea, a, o se, o se kolokolo lea o ona lava matagi o le la'i. A, o le la'i la o matagi malolosi ma, a. Ae fai mai la e uma loa ia, ia Puava, e soso atu loa, e i ai la le mea o le faga agai i ina, e mapu i ai le tautai. A, fai mai la o Fagalele, lea e i ai le upu lea, e lutia i Puava, ae mapu i Fagalele. A, mo, mo tatou, ia, mo, mo tupulaga. O lona uiga o le, o lona uiga o le faitau, e, e, e uma kiga, a, ae sosoo ma, a, ia, ma, ma matagofie. Matagofie. Ia, o le, o le gagana fatuai upu la na, na, e, na fafatu mai le faapea, ua gase galu faailomala o Puava. Ia. Ae lalaga peau mataloloa o Fagalele. A, tusa o le toe, o le, o le, e tasi lava le uiga o le mea lena. A, lutia i Puava o lona uiga, o galu faailomala o Puava. Mapu i Fagalele, ae lalaga peau mataloloa o Fagalele. O lona uiga, e mafai ona e nofo ma, ma, ma fatuai upu i le, a, i le, i le fuaitau lea, a, ma feliuai i se isi ona faaupuga ina ia matagofie i le, a. O le upu lea le vao o peau mataloloa. Se i... Ia, o peau mataloloa, o peau foi na le faki sosolo. Ia. Lona uiga e le e le o se tulaga e aafia ai fua se Leai. e le faapopoleina ai. Leai, e sosolo. Lea na e ala ai ona fai mai e mataloloa e pei e sosolo lemu lava le, le peau lea. E le pei o le mea o le peau foi lea e fatitu, o peau laga ma peau tā. A o le peau lea o le peau mataloloa, e leai se mea e afaina ai. A, na e ala e fai mai, ua gase galu faailomala o Puava, ae lalaga peau mataloloa o Fagalele. A. O lona, o lona faaaogaina, a, a faapea e faaaoga i se tautalaga e mafai ona faapea, o lo tatou soifuaga e fesouaina pea e faafitauli. Malie. Tau ina ia manatua, a mavae uaga, ua maua laofie, auā e lutia i Puava, ae mapu i Fagalele. E gase foi galu faailomala o Puava, ae lalaga peau mataloloa o Fagalele, tatou te folau ai la fala i le fisaga o matagi. Ia, o le, pei o le faaaogaina lena o lea, ou te le iloa i ai i sau... Agaia. A pei o le gagana lea, o le mea lea e tau o le gagana fatuai upu. Ia. E mafai o mea o faitau a le atunuu ua leva. Ia ae nofo ma fafatu ai ni fatuga fou. Ia. E pei la o le, o le, o le, o le upu muamua lena. Ia. O le lona lua, ia o le upu masani foi lea o le ai ulu, tuanai taisi. Ia. Ia, o le upu na maua faapea o le vaitau o le, o le oge o le atunuu. Ia. A ola le atunuu e faapea e tau, tau suesue ni nai meaai, o nai momoi ufi, o nai uli, o a mea uma e maua, ona aumai lea ua afifi lelei i lau fao. Ia. Ona faavela lea. Sa ou siligia se tasi o tama matua. O le a le mea afifi ai le aumai a kogi le umu ma, pei o le mea masani ai. Fai mai, o le oge, a kao vaeatu le faafofoga a Samoa, a kao i luga o maa, te ua mu. A o la e tau sue ni meaai. O le mea la lea e afifi ai, aua ne i ai se mea e mu, aua ne i ai se mea e maumau. Ia vela foi pei o le vela a le sofesofe ufi. Ia, pe a le vela saka, ae aua ne i ai se mea e mu. Ia, a fai mai la, o le mea lena e tau o le, o le, o taisi, o mea ia e tua i ai le atunuu pe a, pe a oo ina oge. E saili, saili na aumai le afifi ni nai momoi mea, ia ave faavela. Ae a oo lava le taimi e pale ai le fuaka, ia, ua galo loa le taisi. Ma ua tele ulu. Ioe, lea lea i ai le upu lea, ai ulu. Tuanai taisi, e ai loa le ulu, ia ua galo foi ia nai afifi ia sa tau, O lona uiga la o lena upu, ae e mafai ona fatuai upu faapea, ua galo taisi ina ua pale fuata. Ia pe faapea foi, ua galo amataga iti ina ua soli fesui manu. Ia, auā, o lona faaaogaina la e faapea, e tasi le faamoemoe na tatou malaga mai i Niu Sila. Tatou te saili manuia auā aiga i Samoa. Peitai, o le mea moni, ua ai ulu, tuanai taisi. Ua galo nai momoi mea ma amataga iti ina ua tatou soli fesui i manu o lenei atunuu. Aua le galo taisi ina ua pale fuata. Ia, o nai fakufakuna na e aoga mo, aemaise tupulaga. O au e tilotilo lava i le tuai ia le au matutua ua la ua i ai le tofa ma le faautaga, ae pei o nai o tatou alo ma fanau o la e foi e saili. Ia, o lena foi mea pei a alu alu foi ua kiga taliga i le ai ulu tuanai taisi, ia, a la ua i ai se mea e mimilo agai i ai le. Lea la uma, o le fuaiupu, o le upu lona tolu, o upu foi lea o le fesilafai ma gafetau ola. A, ia, o le tala masani, a, le kenge foi lea o le ukogi tupaitea lea na, a, lea na faasala e le kupu koga, a, kupu koga foi, a. Ia. Ia ona avae loa lea ave tuu i luga o le maga o le fekau ae susugu, a, ae usu atu le kupu i le taeao vaai atu o la e lava e ola. Ia ona o le tala foi lea faapea o le, o le vavega na fai e Pea, a, lea na mafua ai ona pe le afi ma. Lea na ala ai ona alu atu ae fai mai ua tatou fesilafai i magafe tauola. A. O le, o le gagana fatuai upu e faapea, feiloai i lagiula mu o le la. A. Aua a mumu lelei le la, fai mai le atunuu o le manuia. A, e masani ona faapea le atunuu, ia, o le manuia le mea lena o le la, a, o le mu lelei o le la. O lona uiga o le feiloai i lagiula mu o le la, o le feiloai ma gafetauola. Ia pe faapea foi ua faauto i tai masato le soifua, a, o le uko a taoto e le tai masa, e taoto lelei. A, e le palepalea foi lea ma, ma e tautala i le mea o le soifua lelei ma le soifua e le, e le fetaina e faigata ma puapuaga. A, o le upu lena e fesuiai ai le mea lea, fesilafai i magafetauola. A. O lona faaaogaina faapea, faafetai ua tatou fesilafai i magafetauola i le agalelei o le Atua. Feiloai foi lagiula mu o le la ina ua faauto i tai masato lo tatou soifua ma le ola. Ia pe lea ua i ai lenei vaitau. Lea ua tatou fesilafai ma gafetauola, ia aua lea sa malolo foi le polokalame, ia faafetai i le Atua ua lagiula mu o le la, tatou fesilafai i uto, faatai masato a le soifua ma le ola. I le soifua lelei ia ma le soifua matagofie. Ma le upu mulimuli, e suamalie le alala, ae faigata le taiafi. Ia, ia. Ia, o le upu foi lea e masani ona maua i mea o fesilafaiga i magalafu, lea e faafaletui toeaiina, ia, a o le, o le taulealea e tau o le taiafi, o ia lea na te tafua le afi e, i aso o le leai ni moli o le atunuu. A pei o le magalafu o le source lea sa maua ai le malamalama i totonu o fale. Ia o le taiafi lava la o le, o le taulealea e nofo i ina e kafu le afi ae faafaletui ia toeaiina. Lea le na maua le upu, ia e faigofie lava ma suamalie le alala. Ia, a la e e suavaia maka o le taiafi, e faigata le taiafi. Ia, e mafai foi ona fatu faapea, e faigofie le faafaletui magalafu, ae afusesina le taiafi. Ia, o lena. O lona faaaogaina, sa le tau sailia le tofa ma le faautaga i aso ua alu. Aua e ui ina suamalie le alala ae faigata le taiafi, a o avanoa na mafai ai ona faasoa ma tuufaasolo mai le utu gagana seia oo mai i o tatou augatupulaga. O le mea moni, o le taiafi mataala na te maua uma faamanuiaga ia. Ae ui ina matagofie le faafaletui magalafu, ae afusesina le taiafi, ae tua lelei. Ia o le o nai upu la na na ou afifi mai ia atonu e aoga i foi lea ia tatou fanau, ia aemaise lava le feagai ma aoaoga e fafatu ai mafaufauga ia i mea nei o upu. Ia. Le vao e i ai le isi lafoga i le upu lea o le taiafi. Ia. O le a sou finagalo i ai i le mea foi lea e faapea tagata se o le tai lava o le afi. Ia. O le uiga lea o le, Ia. o le uiga lea o le e mafua mai ai pe ese sona uiga. O le mea lea e tasi. Ia. Manatua o le taiafi o le tagata e gafa ma le afi. Ia. O le tagata e tafua le afi. A, a o ina e ese lona agaga lena e, o le itu Le lelei. Negative la ua o le o le pe o le tagata lea e tafua le afi o mea leaga. A o le tagata lea i i le taiafi lea, e tafua le afi e mea lelei. Ia e avatu ai le malamalama. Malamalama. Ma le mafagafaga. A o le koega taʻiafi lea lea e faaaoga soo i le taimi e le lelei ai ia. Se o le taʻi ia o le afi. Ia, o le afi. O le afi la lena o le mea o le agasala ma le tiapolo ma le ma le muimui ma le a. E ta te le iloa na. Faamalepe aulotu, o a uma ituaiga mea na e fai, se o le taʻi a o le afi. Taʻi a o le afi. Le loomatua lena se se aua le ano i ai se isi. Ia, o i tonu e fanau mai le upu. Aua foi o le taʻi afi, o le tagata lea e gafa ma le afi. Ia. Na te faamumu le afi. Ia, o le faamumu la lea o le afi i i le magalafu o le mea lelei. Ia. A o le taʻi la lena lea na e fekala i ai, ia, o le mea leaga. E i ai le mau, le isi mau na ou faalogo i ai i le upu lea o le aiulu tuanai taisi. Ia, manaia. E faapea se mau, e i ai se itumalo i tua i Atua, na o se afioaga na ou i ai. I se taimi na ou i ai, na ou faalogo lea i le faamatalaga i se tasi o tama o le afioaga. Ia. O o i lo latou vaifanua, e i ai le upu lea. Ia. A o le upu e le o se upu mamao mai tua. O le upu e lakalaka mai, o le taimi o tu ai le faleoloa o Gelesoni i ina ia lakou. Ioe, ioe. Ae a la i le taimi foi o le mativa ma le mananao o ia Taisi, a o ia Gelesoni, tusi mai le suka, tusi mai le alaisa, tusi mai mea uma. Ae oo i le taimi ua ai le fuata, ua le o atu foi tagata e totogi a latou, aua foi le fua manaia ua tele le meaai, sali ma le popo ma a. Nga la e fai mai le maua e, nga e maua ai le upu, a. E se ua ai loa foi ulu alii ua le manatu mai foi ia Gelesoni, ia Taisi Gelesoni. O le atalii la lena o le upu lea. Ia, o lau, o lau, ou te manatua pea le tala a lena tama o le atunuu na talanoa ane ai ia, fai mai, ia, o i ia matou. Luga i i si faaifoifo atu gale i lalo, sa le tua, sa tu ai le faleoloa o Gelesoni i aso ia. Ia, a manatua foi tupe ai o le tatou faaitu. Ia. A, ta te faaloga o le fale o Gelesoni, Ioe. o le fale o Taisi, o le fale o... Ioe. E pei o o faleoloa nga sa... Molesi. Ioe, sa i tua i Ioe. taamilo i nuu. O, o, a foi lea o oloa nga sa i ai. Leaga e leai ma se faleoloa foi lea tutoatasi, o se tagata, o se tagata. O kamupani nei sa, o kamupani nei sa, o latou nei na lau maia oloa ma, sa oo lava ina faia lakou uafu, ioe, fai lava le uafu a le tagata ia e lau, e lako ai ona vaa, e lau mai le popo ma, e se vaai ai i le olaga sa i ai, ia, a o nei aso, o, ia, ua, ua ese foi le soifuaga ua i ai. E i ai le isi upu e masani ona faaaoga, a, o le, o le, o le upu lea o le sa ou avatua i se isi tagata e fai, manaia, e fou foi sina upu i lau faalogo. O le manuteleina. O le manuteleina. A, ia, ou fai atu, ia, manuteleina lou, lou aso. Mai, oi, Manaia foi ua maua foi sia upu. Manuteleina. A, sa, o, o ou tauofo. O le a ou faapea au ia o le upu masani. Ia, ia. Ae a la e fou foi. Tupulaga, ou te le faitio la leaga o le o tupulaga ia ua o New Zealand born e aumaia le upu lena, o latou fai mai. Manaia foi lea upu. Manuteleina. A. Ia, o le upu lava ua leva. Ia. Aua O le upu manu, o le manuia. Manuia. E mafai la ona faapea manuia tele ia lenei aso. Yeah. A faapea ua tele manuia, la e te manao e faapea le manu teleina. Manu teleina. Lona uiga ua le tasi se manu, a ua tele manu. Ia faatele atu mea o manuia. O le isi upu lea e masani ona tilotilo i ai o le tufa laaia. E, e. Tufa laaia le vao. Yeah. O le, o le, o le tufa foi lea e, e pei e le lelei, a, pei e le o se tu lelei le, le mea lea o le, o le tufa laaia o lona uiga, sa ua tuu mai ia te au, a la e, e oso mai lava i ou luma misi oe, ae le ituaiga tufa meaai foi lea e masani ona tatou vaai i mea faitele. Ua la, ua laaloa le faasoa. Ua laaloa le faasoa. Ioe. E masani ona o atu foi lele, ia, faasolo e avatu le faatonuga, ia tufa atu loa laia lea i o, ae ou vaai atu, ua muamua tu mai luga o tagata o lou aiga. Faasolo mai i i, na na muamua lea o tagata o le tou aiga, a o lea faatoa, o le mea lena e tau o le tufa laaia. Tufa laaia, ia, e le se mea lelei. E le o se mea lelei. Manaia. Ia, ea, o lo o i ai se taimi le totoe, a tatala le tatou laina, a, tatou, ia, Pali. E i le fesili lea i luga o le Facebook lea fai mai pe faaaoga le upu lea i se maliu lotia i Puava ae mapu i Fagalele. E. Pea. Manaia. Pea. Pe faaaoga i se maliu. Ia, in a sense, e mafai ona feliuai le upu i le, i le tulaga, a, ah. O le a sou finagalo? A, o leaga e, o le, o le maliu o le au kerisiano o le, o le, o le manuia. Ia, ia. O i Ia. O le, o le maliu o le, o le vaai faale-tagata o le oti, o le malaia. Malaia. A o le vaai faa-kerisiano, o le manuia. O le oti o le manuia lea. O lou oti o lou manuia lea, o le upu lava lea, o le fetalaiga lea a Iesu. A. Ia, e mafai foi ona ave se upu faamafangafaga. Ia. Ua manatu ia ina ua luakia i Puava la outou folauga, fagalele ia le Atua e mapu i ai lo outou mafatia. Ua 100%. A lea ona foi e mafai lava ona e tautala i le maliu. Ioe. Talofa i le tama sa lutia i Puava. Ia. Tatou faamoemoe i Fagalele i le ola e faavavau o le a. Ia, fai atu le e tele lava mea e mafai ona fefulisai ai e le tagata le, le. O le olaga atoa sa soifua mai ai e mafai ona vaaia le ata o le lutia i na o Puava. Ua laga sa fesouaina le olaga. Mapu i tiga, afai foi na mai ma umi na mai, ia o le lutia i Puava lena. A ua maliu loa. Ia. Ia. Ua i Fagalele. Fai loa lea o le upu gā Kavika. Le a fesili atu gā ka, o le a alii le mea o lea sa e, a lea ua e ofu paepae mai ma e, mai e, na ua oti lou atalii. Ia, saga faanoanoa lava la ua o lona manuia lena ua i ai. Ia, a o le molimau foi a le tusi fai mai, o ai ei lakou na? Ia. Fai mai o latou na ua sao mai mea tiga, ua ta o latou ofu i le toto o le tamai mamoe ua faasinasinaina ma a. O lona uiga ua ua i Fagalele i le isi uiga foi o le upu. A. O le ai ulu tuanai taisi. Ia. Ia, e pei foi o upu foi lele masani e maua ula fukifuki. Ia. Sao lelei. E tusa lava e. Sao lelei. Maua ula futifuti. Ia, o lea ua tatou o i le laina Papalii. A. Lelei. O le tatou valaau muamua, faatalofa atu. Ia, faafeiloai atu lau susuga i le Papalii. Alo le soifua manuia. Ia, soifua manuia. O folofa atu foi ma faafeiloai atu lau tofa le matua. Tagaloa. Pea. Ia. Tagaloa. Eio, Kapusoa, Ape. Oi, talofa Kapusoa. Ia. Ia, aemaise foi ia lau fetalaiga. Alofa oe le toeaina na O Laura. Soifua manuia. Se po koe 18 mai tausaga le siufofoga o Ape. Ioe, o le mea alii pei a sui lava le tausaga alii ma pei e ai foi tagata. Talofa Ape. Ole. Ape. Oh, sorry. Ah. Ia, faamalulu atu Ape na ua faaletonu mai lau laina koe taumafai mai. Ah, talofa le valaau. Ia, talofa. Talofa Ape po ua faaletonu mai lau laina. Ia, se pe ua i ai foi ia ngai po o le coronavirus lea ua faaletonu. Ia, o le mea sili ma taua faafetai i le alofa o le Atua ua ua ngai atu le atuava ma le atuvasa le la tausaga. Ye. Ua to foi i tua Apolima lea ua tino mai le soifua. E ui a ua mavae atu le masina muamua o le tatou folauga. Ia o le viiga ma le faafetai i le Atua e le mafai ona faaitiitia o lo o maua pea le soifua laulelei o le polokalame. Ye. o le agaga fiafia faafetai. Ia, sa taitasi tagata ma ona tiute i totonu o le aiga. Ia, faafetai o lea ua tatou toe feiloai foi i luga o le tatou polokalame matagofie. Ia, aemaise foi sa momoli atu foi alofaaga i le la tausaga i le tatou polokalame. Ia, toe faaauau le tatou polokalame i lenei tausaga. Ia, Ia, a o le faasoa mo lenei afiafi, ia, manaia tele nai upu na aumai. Pei lava ona momoli mai e le alo o le Lilomaiava po o le fetalaiga a Saleaula. Ia, lutia i Puava e mapu i Fagalele, i o upu masani ai. Ali. Ia, o nisi foi faaleoga faapea ua gase i ava failomala i Puava. Ia, ae lalaga uma makamaka-loloa agai Fagalele. Ie. Ia, e faapena foi le tatou soifua ma le tatou olaga, e faapena ona sosoo pea. Ia, pei o nai, pei o nai galu e tau sosoo i lea tausaga ma lea tausaga. Ia, e faapena le tatou folauga. Ie. Ia, a o le agaga maualuga, e pau na o se upu na ou maua mai, ua ou le maua mai isi upu, leaga sa faimalaga mai luga o le ala. Ia, ae sa taumafai e momoli atu se upu ma se faasoa i lenei afiafi. Ia, faafetai. Ia, faafeiloai atu lena, ia, atonu toeitiiti faasoa atu nisi toeaiina masani o le polokalame le susuga ia Seiuli, ia, ia le tofa ia Vaipu'a, tama matua o le tatou faasoa, ia, ma nisi nai toeaiina matua ma nai mafine masani faasoa le tatou polokalame. Ia, o le agaga maualuga, ia, ua tatou feiloai fiafia i lenei tausaga. Ia, ua moni ai upu e fai i le maota o le Tuiaana, lenei o tatou taufai pousoa faatasi, ua tini le ai, ua tau le uto. Ie. Ie. Tini le ai ua faitau. O le alofa lena o le Atua ia i tatou, e pei ona tau momoli mai e le fetalaiga ia Levaopolo ma lau tofa le matua, ia aemaise foi le susuga i le Papalii o lo o tai matasoa i lenei afiafi. Ia, o sau faasoa lena leaga o le 10 minute nei o avea uma le taimi. Ia, a o i ai foi nai matua e fia faasoa i le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, alofa tele atu. Manuia tele koe taimi o koe. Soifua ia. Faafetai, faafetai le valaau mai. Soa, talofa le valaau. Soifua manuia Papalii. Soifua manuia. Ia, e le tele lava foi se faasoaga na faamanuia atu o le tausaga fou i le polokalama, e ui lava ina ua matua le toeaina, ia ae faafetai i le Alii na ua maua atu ua toe atoa tino o le tavae o le polokalama. Faafetai. Ia, si tamai upu lava lea e tasi o le mea lea o le tufa laaia, a. E pei e tau foi lea o se tagata lima vale, a, pea, e sao lea tala. Ia, ia. E ave foi i totonu o aiga, a. Le gata i tufa o meaai foi i totonu o mea fai a nuu i mea o faapotopotoga, ekalesia ma. Ae tau foi na ave i totonu o aiga o le tagata foi lele, pei a laulau le saka na laulau lea o le laualuga i luma ae tu ia le taele o la ia le peepee, a. E tai foliga faapena lea upu pea. O le a se finagalo o le polokalame pe sao ea lata ita. Alaia. Aia. Aua pei o mea na sa ka faalogo ai i toeaiina ma loo matutua i aso ia pei a ia me paolo atu foi se uso po o se tofine foi o nofo tane atu a. Ia pei la faapena e tuu lava mea lelei aua le tane po o le ava foi. Ia a ua ave lava mea foi lele masilo matua ma se toeaina faapea lea, e, o lenei ea sakaga i ai se peepee. Ia, o le tatou eleni ea na saka o i ai eleni a le fai mo le suavai. Ai ka ngā po la se polokalame. Alo. Ka mai manatu atu e tusa ma le ma le ma le ma le upu lea, o le tufa laaia. Ia, o la ika ngā faasoa atu ma le faaaloalo ai o i ai nisi o luga o le laina, manuia le faasoa. Ai. Alo. Tai. Manuia foi le polokalame, soifua ia. E i ai le mea e taua o le lima vale. E pei o upu ia e auaiga uma. Ia. O le fai mea leaga, lima vale, tufa laaia. O le pei o le mea lea e foliga mai le le talanoa a le toeaina lea, e tuu mea lelei ae ave mea leaga. Oi, ae ave mea e le lelei. Ae e pei e, ia, aua e i ai foi le upu lena e tau o le lima vale. Po o le tufa laaia foi i nisi taimi pei ua i lou tau iloa i ai, pei foi lele ua ave le faamuamua o le tagata i se tau ane ai. Ia, ia. O le mafuaaga tonu lea e maua ai le mea lea o le tufa laaia. Tufa laaia. Ua misi. tuu le tagata, a la ua alu ave i lau Ua le kufa alu atu i o, a le nonofo atu i. Ua laaloa le faasoa, ua fau le faasoa. Talofa le valaau. Ia e faatalofa atu i le paia lasilasi i Tafaifa o Samoa. Malo soifua. Soifua manuia. E kasi sina au tamai faasoa atu i le i le upu lea o le o le e pei ona fetalai i se tootoo ua muamua atu o le o le mea o le ta'i o le afi a. Ia. Pe o le tagata lea na te na te taulamua i ua so se tagata e faatusa ai le upu e le faapea na o tinā ma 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 na ma tama e faatino ai le upu a. Ia. O le mea la o le o le taulamua o le taulamua i mea lelei a ae o tusa o le ta'itai i mea lelei ae le o le ta'itai e taulamua e fa e fai e fai le mea ia leaga. Ia ma lou faaaloalo lava faafetai. Malo, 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 faafetai. Faafetai. Ia e sa'o. O lea e tuli mai e le sui lea le agaga lelei o le upu. Le upu, ia. Ma o le agaga faavae lea o le upu. Ia, ia. O le ta'iafi e, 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 o le tagata e, e, e tafuina ma faaola le afi. Ia ae e mulimuli ane e maua ai manuia, aua e faalogologo ai foi i le faasoa ma le faafaletui a toeaiina. Pei o ona manuia na e maua ai. Ia ae i ai foi le ta'i o le afi e le lelei. Ia, ia. Tama la na vekaka i le faakukuaina. Ah. O la e sulu mai le toeaina foi lele ua la e kiga mai le loko i se isi ae fai atu, ae a pe a valaau ia age mai oe. Ia. O le ta'i o le afi. Ia, ia ma mea ka aumai o le ta'i o le afi. Ioe. Ioe. Talofa le valaau. Talofa, malo le soifua i lo outou sa se tolu. Soifua manuia. Ia. Ia, pei o nai upu lava na lea e tau avatu ai faasoa, ia na manaia foi le faamalamalamaga mai e le fetalaiga ia Puipea faapea foi ia Siava. A o le toe aumaiga lea a Siava o le, o le isi uiga lea o le upu pe o se uiga le lelei lea. A o le alala ia o le le faigofie i le alala ae faigata i le taiafi. Tusa o le ala o le ia ae mulimuli ane maua ai mea tele manuia ai le taiafi ona o la e a o le toe aumaiga lea a Siava o le uiga la le faalelei. Tusa e fetaui lelei lava i ai i mea e tupu soo mai. Tusa e fetaui ia Asiata le upu lena o le tai o le afi. Na e soifua, na e silafia lelei e Asiava. O le mea lena na talu ai Asiava toe aumai, se avatu ni uiga lelei o le upu lena aua na e silafia lelei e Asiava ma Papalii ia tagata e tau o tai o le afi. So tagata ia e faaleaga ni mea a. E faapea ua e manatu o le 2020 lenei ua tatou i ai ua. E leai o lea ua toe avatu se faaopoopo o le le manaia o le toe faaopoopo mai o le mea. O le le o mea tutupu mai ua e faalogo loa le tagata faapea, sole ia leaga o le tai o le afi le tama lena. O le isi upu lea ou te ou te fia faafesili au ke le i faalogo au aumai e se isi o luga o le tatou polokalame. Na pau lava le tagata na ou faalogo ai vaeane le paia o le tatou polokalame foi a i le tou sa seitolu. Na pau lea o le tagata na ou faalogo ai, o le susuga i le polokalame lea a le loia lea e fai mai i le loi Wellington e le i lou Tumafono. Ke faatalofa se foi lele e pe kai pe o le upu lea faapea ia e le aoaia e Laupua Tamafaiga po o le Matapia foi le Manaia. Ae sau ai le upu lea i tua faapea ia e le aoaia foi e le tiuai le siuai. Mea la faapea ona ou fesili foi lea i le isi tama matua na ma pe o le a sao le uiga o lenei upu. Na le loi, na le toeaina lea na ou faalogo i le loi ana polokalame foi ia e fai mai po o se kofi i le loi o le 531. E le aoaia foi e le tiuai le siuai, seuai ea po o le siuai le sao o le upu. Mea la ou fai, ko te uma ke le faalogo a se isi o tautala i le upu lea na o le tagata le le susuga i le loia lea e fai mai lana polokalame i po na sa fai mai po o se kofi. O le a sao le uiga o lea upu. O le pei ua faafofoga foi se isi o outou i lea upu e saunoa mai le susuga i le loia lea. E le aoaia le tiuai le siuai. O ai le saunoa pe fetalai faamolemole? O o tau le luga le Tau, ia, malo le soifua Tau. E Talofa, malo, manuia Malo le soifua. Savaliga o lenei foi tausaga. Ioe. Ou te, o se upu lelei, manaia la faataatia mai lau fesili. Ah, Ia, e e se i faasoa lea ua, ua lea ua aumai tonu i le taimi lea ua tatala le laina. Ia, Ia, pe i ai nisi o le tatou atunuu e malamalama i ai i le upu. E le aoaia, se i toe aumai. E le aoaia le tiuai le siuai. Siuai. se polokalame o fai i fea? Le polokalame foi la le loia le amata mai ai le e fai mai le au o le amata mai le loi Wellington e atu mai e lole nunga ia Aukilani le se mea o le 8 e po le 6 a le 531 la le la tofi ma la sa. Na e ama o le polokalame la na le loia na. Na pauanga tagata na faalogo e le fasi fai upu le ia le paia ma le mamalu e le taua ia ho tiwai le siwai ia upu le atunuu a. Ia na ofisili foi le isi tama matua mai o te le iloa e au foi au le uiga o lena upu a se ka ilo pogi upu a loia nga kau i po. A le na au faafesili toi pe faapea ai o silafia e se isi o. Te upu faaloia. E Lo foi o mengi o loia. E O mo mea o tagata ua uma ona laisene e latou te saolotoa latou ia i le mea e alu i ai o latou sa. A ua uma ona laisene i so o se mea e fai. Ae leai, taatia mai. A tau, taatia mai e leaga e mafai foi. Le ala na le fesili atu foi ona o lea ua tatala mai. Ia faasoa mai nisi o le atunuu ae faafetai. Faafetai, faafetai lava mo le avanoa, faafetai foi ua iu mo le manuia le taamilosaga foi sa feagai ma lau susuga i uka i le Pinka. Ia, sia pini foi le au o le matou itumalo aku i New West. Ia. Ia, faafetai mo le avanoa. Lelei, faafetai. Ia, soifua ia. Soifua. E tau maua ai la i i le le agaga lea na e fetelai ai le vao. Le gagana foi lele faafatu ai upu. Ia. A, pe ua fatu upu foi lele ina ia faatusatusa i muagagana ma faitau foi ia masani ai. A, ia, atonu foi la e mafai foi ona ta faapea, e le aoaia e le tavai le tolai. Ioe. E pule lava le tolai po o gafea o le tavai e lele tu ai. A, pe a faapea. Talofa le valaau. Talofa le valaau. Talofa. Soifua manuia lau Leiga te matua Vaipua. Oi, talofa Vaipua. Talofa lau ali. Malo le soifua. E afioga e. Aga tua. Manuia le tausaga fou ia te oe le tama matua. Faafetai tatou toe feiloai faapea ailoga tatou toe feiloai. O le avatu sina tamai faasoa lea i lau uluai vaai ae le upu lea o le malu le alala ae vevela le taiafi. Ia. Sa ou fesili i faiaoga le aganuu lea na ou i ai i le faleula. O taitai, a o taitai mafutaga le afioga ia lea ua ia te au le igoa o le toeaina, o i ai toeaina matua ia o Toailoa ma Mailo ma vaega matua na i le faleula na muamua. O le a le uiga o le upu o le malu le alala ae vevela le taiafi? Fai mai toeaiina e le tasi le uiga. E le faasinoa na o le tagata la e nofo e tafu le afi. Ae ave foi ia i latou o lo o gasesea maia le fofoga taumafa o le alaalafaga. O le tasi uiga e ave ai le upu, e ave ia latou ia e feagai mai ma le umukuka. Ia, la e pei e sao ai e malie lava le malu ma talatalanoa ma toe le auvaega lea e talanoa i le fale o le tulafale, le laoa o le tulafale. Ia, a la e mu maka o nai tagata la e i le umukuka e fai mai le suati ma e mea aua le fofoga taumafa o le alaalafaga. Ia pei o le tasi lena uiga o le upu. O le fesili lea na aumai e Papalii i le mea lena na avatu i luga o le Facebook, Papalii se i toe saunoa mai lava. Fai mai ou te tu i fea? Le a le fesili Vaipuaa? Fesili lena na sau a le tagata lena na sau fai mai ou te tu i Puava. Oi o le o le fesili, le o le fesili fai mai pe faaaoga i se maliu. Le fuaiupu lea o le lukia i Puava ae mapu i Fagalele. Oi, ia, la ua, o le tali lava la ua avatu e toeaiina. E faaaoga lava foi pe afai e ui ina ua ua fetaiai ma puapuaga, ia e fetaui lava foi la i ai. Ia, a o le mea sili ma taua, ia o lea ua toamalie mea uma. Ua faatasi mai o le tatou Matai i le lagi. Ia, ae manaia lava, faafetai lava foi mo le tatou polokalame i lenei po. Ia, Aua le soga faamamafa o le mea amata. Ioe. Ae faifai malie te ua lua vave lua gasegase. A o fea e se tatou uso o Lofipo? E i ai se mea ua tupu i le toeaina alii le Vaopolo ma. Ia, e te fetalaia ma faafesili Vaipuaa, o Lofipo o lo o i ai ona tuatuagia i le mo le silafia ua le o toe mamao ia ae malaga loa Lofipo mo se taimi umi i lona nuu fou. I Roma. O le faapuupuuga lena ia o Lofipo ua sauni atu mo Ausetalia, a o lo o tapenapena malie pea. Ia, o le ala lena o le faalemaua mai o sona avanoa, ia, ona ua tapenapena ia le failauga ma le aiga, ia, mo Ausetalia i se taimi e le o toe mamao. Ia, a manatu po o le tatou polokalame a sau po o ona tua atu, ia, o le a oo mai ai lava Lofipo, ia, ona fetalai lea i ia tulaga. Ae i le taimi nei mo le silafia, aua leaga e le na o lau tofa lea e fesili tuufesili mai ia Lofipo, ia, a o le faamaninoga lena puupuu o Lofipo ua tapenapena Lofipo mo atunuu mamao, mo Ausetalia. Ia, o le tali atu lea Vaipuaa. Ia, faafetai. Faapea a au le toeaina o le a sauni i Roma e ave i o o le le po. Ia, ua i ai mea na ou fia fesili atu ai, ia ua galo. Ia se i toe, leaga ua galogalo mea le toeaina se i toe tilotilo po o le a, ia ona avatu foi lea i se isi polokalame. E i ai le upu lea a Vaipuaa so fesili atu ai, a o lelei foi faafofoga mai le atunuu. E i ai se isi na fesili mai, o fea e mafua mai ai le upu lea o le faafaletui? Faafaletui. Po o fea e mafua mai ai le upu lea? A o fea foi o le a tonu foi lona faaaogaina? Ia, ou te iloa Vaipuaa o oe le isi toeaina matua e i ai sou silafia i le afuamaiga o le upu lenei o le faafaletui. Ia, taatia mai se i avatu sau tali i le vaiaso lea, Ia, sou vaai faafetai. Sa o la e i ai le upu lea, ia a ua galo a ua galogalo mea o le toeaina. Ia, faafetai. Faafetai. Ia. Faafetai Vaipuaa, alofa atu. Soifua ia. Talofa Valaau. E talofa lau susuga Papalii. Ia, soifua manuia lau susuga Seiuli. Alofa foi ia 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 Atiava, ia faapea foi ia le alo o Lilomaiava. Soifua manuia. Alofa Seiuli. O kau fai faamalo, mea sili ua tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame muamua lenei o le 2020. Ie. Le upu lea na aumai e le afioga i le alo o Lilomaiava, o le upu lea o peau makaloloa. Ia. O le peau nei, o upu nei o peau ia na taumavae ai ia Lilomaiava ma Tuitele. Ina ua ligia foi le ao o le Tuitele, ona faaletonu loa lea, aua ua amata ona feita ia Tutuila, talu ai foi ona o le alii lenei e faalupe i Tutuila o faatui o le motu, talu ai foi o faapea le talitonuga o mea faatui o le faatui manua lea na aumai ai ma mafua ai ona maua le ao lea o le Tuitele. Ia lea la na fai ai loa lana togafiti, ma faapea lea o lana upu ma lana togafiti na fai, ia Lilomaiava, Lilomaiava, o lou faasisiga lena. Ia, ma lau fanau teine lea e toalua e fai ma au ava, sau ona la e malaga i pe i aua ne i laga ni peau vale, a ia e malaga i peau makaloloa. A o le mea ua mafua ai ona aumai le fanau teine lea, e fai ma faaai a le alii lea, leaga o tatou i Samoa i aso anamua e tatou te fai togafiti pe a tatou lavevea i ni mea. Malie. O le aumaiga la lea o teine ia, ina ia toe maua atu ai le ao lea ua migi mai, mataulia o le ao na na sau ma Lilomaiava lea na alu atu mai ai i o, ia na e i ai tala, e tala o le tala e umi, le tala na na maua le teine la ia na faapea na avatu foi o faifai uma e le toeaina lea, lea la na aiua ai si toeaina o Fauatea. A o le au na le aualii ia na omai o Fauatea ma Lilomaiava. Ia, lena la lea i ai la peau lea pei ona ou tau faamatala atu, o le peau mataloloa lea na fai mai ai Tuitele ia Lilomaiava, e auga e alu ma le e te malaga, aua ne i leaga se peau vale, a ia na o peau mataloloa e vave ai na oo lou vaa i Savaii. Ia, o pei seia lea na faamatala mai e le afioga a le alo o Lilomaiava, ma o lenei foi tala, leaga foi e silafia e le alo o Lilomaiava aga e mute faamatala ai. Ia, mea le aualii na o Fauatea ia ma le toeaina lena o Lilomaiava. Ia lea la na maua ai le tama lena lea na toe tausaili maiga le ao. Ia o le a la toe oo mai lena o le ao i Tutuila. Ia lea la e oo mai le taimi lena na ua maua ai le ao o le Tuitele. Ia, o le mea lea na aumai tau maua atua i le folasaga a Asiava, lea na faapea o Pu'e ma ai foi ma Pese e tau i ai tala. O le a foi le faauigaga o le upu lea, e tau ai tala o Samoa. Se i aumaiga lava Asiava le faaupuga lea na e aumaia lea na tau Samoa taliga. Faamolemole ma lou faaaloalo lava. I le i le ale I lau folasaga lea na faapea mai ai, o Pu'e ma Pu'ese e tau i ai tala o Samoa. Pu'e. Le o ke le o maua la le upu lea. Sa avatu nei, po o se isi. I le taimi lea na amata mai loa na sau lau folasaga, ia lea la na sau ai lava o pikia loa le upu ia e lua, o Pu'e ma ai foi ma Pu'ese e tau i ai tala o Samoa. O le mea la lena lea ua ou fesili ai. Leai, o le o e pei o le fetalaiga ia Poutoa ma Pouvī ma Pouesi, e susū ai le nofo na faafofoga i ai Samoa. Ia, o oe, ngā ai ke silafia, a. A le laina la lea o ke avatua. Ia. Lena lea na ou pikia. Lea na ou fesili, ia aua e tele o tagata latou te le iloa ia le mea e tau ese. Ia lea la na ou faapea, ai o e tautala agai i le vai lea i le i mea lea ke e ke i ai Asiava. Ia, le vai Pu'e, leai, leai ou te le o, o Ulufatuga, a, e te silafia o le isi lenā vai e i uta o Sapapali'i. E i ai le upu lenā ou te taliu o le vaa nai Ulufatuga, ae popo'e ina ne i asa le suagaipo nai nai Avarua. Ia, o le ava, le ava i gatai o oe, o outou, a, a o le vai lea faapea o Ulufatuga o uta o, o outou. Ia, e mo'i lava o mea uma ia e ke aumaia Asiava. Ia. Ia, e sao uma lava. Faafetai. Ioe, ia, a lea la o ke sese atu i le laina lea, ia, leai, lea. Ou te le i taua ia lenā vai e faaleiloga se iuli e aua e ke popole fua i ai. Ia, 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 o le a faafefea na le, na e fai mai e faaleiloga o le i ai upu a le atunuu. Ia, le va, foafoa le vai ua mai. Ia, o le mea la na upu a le atunuu e le lilo i lalo. Ia, sao lava. Ai, ia, ai te faafetai tele mo lou avanoa. Tai. Tai. Foi faamalosi mai e faaauau le tatou polokalame. Ia, tatou toe feiloai foi i se tatou polokalame o luma. Ia, Alofa atu i Faafetai. lua sa seeua, ia faapea foi le susuga ia Papalii. Tai te Iuli. Ia, Faafetai faafetai se tele Iuli. mo lou avanoa. Ia, so, tofa, soifua. Soifua ia. Ia le afiafi. Le isi tatou valaau talofa. Ia, talofa. Soifua manuia. Ia, malo le soifua maua, lagivaa. O lau lau vili atu e le o se e le o se faasoa. Ia. A o lau faafesili, faamolemole. Faamolemole po o ai lava le suafa. O lou igoa o Semi e le o au se matai, vaeatu le paia o le polokalame. Alo Semi, saunoa maia. Ia. A o ke fia maua se fesoasoani i upu e lua ia e masani ai le atunuu. O le upu e faapea, momoli lapalapa o Malo, ia ma le upu foi lea e momoli laau i Fogaa. Ou te fia iloa pe o le upu lava e tasi, ua eseese upu, ae ou te fia iloa foi le mea na maua ai, po o le a le tala na maua ai ia upu ia faamolemole. Paia o le Fusifusi, polokalame. fusifusi lapalapa o Malo ma momoli i laau i Fogaa, o le a? Ou te le o E maua lua pea le upu la e tala aumai. Oh. O le Malo. upu lea faamolemole lava e fia maua ai se fesoasoani. Faafetai. Malo, faafetai. Ia, ia manuia tele le polokalame. Kele ia le vao. E, i lea. I upu ia, o, E upu lava e tasi. E lua upu. Ia, ae lua upu nga e aumai. E eseese upu, o le isi upu o le lapalapa, o le isi upu o le laau. Ia, a tatou o i upu lona uiga o le lapalapa, lona uiga o le mea lea na fai le aigofie. Ia. Ae a tatou o i laau, o lona uiga o le taua foi lea ia Toga. Ia. Na i ai na ia laau na na. Ia, o le uiga na o upu. La e fia iloa e si uso na valaau mai po o le a le mafuaaga o upu a o fea foi e faasino ai. Ia, faatolou le iloa, o lapalapa o Malo lona uiga aua o lapalapa o le tauai lapalapa lea na fai ai le mea foi lea o le taaloga foi lea o le aigofie lea na malo ai le tama foi lea, a. Lea na faapea mai lea e momoli laia i Fogaa ia lapalapa o Malo, ae ese mai le i le mea lea o laau, a, o laau, o laau ia na tau ai ia tama o Tuna ma Faka, a, i le mau lea a se isi e fua. Lo ke kali sao a i upu ia aumai o le lapalapa ma le laau. A. Muamua la lapalapa, Ia. Mulimuli laau. Mulimuli laau. A. Ia, o le, atonu o le a foi e faafofoga mai le atunuu, aua o le aoga lea, o lea ua avatu se faaosoata i le tatou polokalame. Ia, a o i ai foi se isi e fia faasoa mai, manaia foi le fesili a Simi. O fesili nei e aoga e faamalamalama atili, leaga o upu, o isi taimi, o upu ua leva na sau soo, ae le o iloga na malamalama i ai ia. Ae manaia foi le fesili a, o lea ua aumai le fetalaiga a le vao e eseese. Ese lapalapa o Malo, ese laau. A, ia, ae lelei. Leaga na ou matamata i, ou te le iloa ne i te i ua sese lau tala po o kupaʻi ngā oga le faamoemoe o Salega. Ia. I mea na avatu e le Metotisi. Manatua foi e fai, a, pei o le, o le faaitu la nga sa aumaia le, o le faaupuga lea na avatu e le, fai mai, momoli laau i Fogaa. Ia. Ae sau le faatinoga o le mea, o le tauaga lapalapa na fai. A. E fai lava le tala au ou matamata ai i lena afiafi na ou alu atu ou matamata ai ou faapea ua ua le. Ae te la ua ou fesili i faifeau sa i ai, ia, o i ina la na faamautinoa ai lou manatu. Ou fai atu, e tetee lou manatu i faatinoga ia na aumai. O le mea lea na avatu, o le momoli laau i Fogaa. Ae sau le faatinoga, momoli lapalapa o Malo, leaga o le taua lea na aumai o le taua lapalapa. Ia te o atu, e sao le mea lea ou te avatua, e tusa ma le mea na avatu e le ofisa, ae ese le, i lou la talitonuga e sao e eseese lava upu ia e lua. Ese le momoli lapalapa o Malo, ese le momoli laau i Fogaa. Alo, faafetai. Ia, tasi lava se valaau e faatu atu i ai le avanoa, Papalii, faamolemole, ona faauma loa lea o le tatou polokalame. Alo, Fulufulaau. Papalii. Ia. Saunoa mai. Ou te fia fesoasoani atu i le fesili a si uso lena. Ia, lelei Vaipua. La foi ua fetalai ai le vaopolo. Ia. O le momoli lapalapa o Malo, o le taaloga lea na fai e le aigofie lea na taalo ai le alo o Feepo. Lelei. Ia, ina ua uma le taua Malo ia Mouka Malo ia Mukai, koe o le aso nai Moamoa, na malo ai lava le tama lea, le alo o Leutele. Ia, ona maua loa lea o le, ona aumai loa lea o laau i ia Feepo. Faapea loa Feepo, ia, tau na alu e momoli lapalapa ia i o i le Malietoa. Malo, o lea ua e malo i le taaloga. E sao lava le vaopolo e eseese upu ia e lua, ese lapalapa, ese laau. O laau, o laau ia na kau ai kuga ma faka lea ua e ai le tatou pologa ia Toga. Ia, o laau foi la na, ia lea foi faapea le mau na momoli uma i Fogaa. Ia, ae tatou te le iloa po o ai le sa, po le a le sao aua tatou te le i ai i ia aso. A o tala faamaumau ia, pei o lea tatou te taumulimuli agai i ai. Pei o le fesoasoani atu e sili e se taulealea lea e feauani fie loa. O lapalapa ia eseese. E ese foi laau ne i te i ua e faapea o mea a tasi mea na e lua. O le lapalapa e sau i le niu. A o le laau lea tau ai tama ia o le toa. Ia, manuia le faasoa. Tai. Malo. Tai. Tai. Ia, ou te iloa ua faamalulu i le atunuu, ona ua oo foi i le isi taimi o le tatou, le isi a tatou polokalame. Ae o le a faamoe ai le fesili lenei e Simi, e avea o se vaega e faatasi ai ma le fesili lea a Tau, o le siu ai ma le tau ai, a, ia, faatasi ma le fesili a Simi, momoli lapalapa o Malo, momoli laau i Fogaa. Ia, o vaega ia o le a moea aua le tatou polokalame i le vaiaso a sau e lelei foi lea e o e sailiili i ai, ia, po o le a le uiga ma ni mea na na tutupu ai foi i lea taimi e fai foi ma vaega e amata ai le tatou polokalame, ae mo lenei afiafi, ia, e avea ia lou leo e fai ma fofoga o le fetalaiga ia Levaopolo, faapea foi le susuga i le Papalii tele, ma te momoli atu le faafetai tele i la outou faasoa faatupu ma le faatamalii. Ia, e i ai lava le tatou, le talitonuga o le tatou polokalame, ia, o le a fatufatu lava lo tatou titi i lenei tausaga, se i mataitu foi i tulaga ma, ma agiga o le soifuaga, ia, se i tatou vaavaai po o i ai nisi vaega e mafai ona fetuutuunai ai le faiga o le tatou polokalame, a o le agaga lava ia, e taumamao lava ona alu ese ma le fatu o le tatou polokalame, ia, o le faasoa ia tatou tala tuu ma tala tuufaasolo, ia e faapea foi ia ia le fatufatumaina o le gagana, ia aemaise o le tu ma aganuu faaaloalo a Samoa, tatou te faasoa atili aua ne i o tatou fiu ai, aua ne i o tatou fiu i lea vaega, leaga o le tatou tofi mai le Atua ae mai i matou lenei afiafi, matou te faatofa. Soifua Samoa.